pietavome Čilipicoje, o kelionės pabaigoje užkopėme ir Merkinės piliakalnį. Ta diena buvo pilna gerų įspūdžių, emocijų, tikriausiai visiems labiausiai. Cisza niesie w dal, nad plażami goni nas, gdzie spłakany głos, nad brzegami ogni. Ziemi lupę, ziemi lupę, loukia valtis spalva. Žemyn upę mes prie Nemuno užaugę, mylim savo miestą Kauną, jeigu niekas nesupyks, Kaunas Lietuvos širdis. Žemyn upę, žemyn upę, laukia valtis palengva, žemyn upę. Za rok tutaj przyjadę, znowu będziesz moją rzeką, znowu będziesz mnie prowadzić. Płyń, płyń, płyń czarna Ančio, znów za rok tutaj przyjadę. Keli eilėraščiai yra išversti į lietuvių kalbą. Juos ji mums ir padovanojo. Zabawa w domu. Bawiło się dzieciństwo w domu. Ustawiało meble z zapałem, całe pokoje. Rozwijało dywany z miłości, a garnki obfite sercem zaniosło do kuchni. Dało psu budę i płot dla kotów. Wymyślało dzień jak co dzień. Dodawało świętości niedzielom, przydzielało hierarchię, pilnowało porządku i zapamiętania, usadziło rajskie drzewo i przywołało anioła stróża szczęśliwy. Tylko wyciętym z kartonu mieszkańcom nie dało duszy. Žaidimas namai. Vaikystė. Žaidė namus, iš degtukų sustatė baldus, iš svajonių pakabino užuolaidas, kambarius pražydino, iš meilės ištiesė kilimus, būdus pilnus širdies. Nugabeno į virtuvę, šunį pastatė būdą, o tvoras katinams išgalvojo dieną kasdienybę. Odpuść tobie dziady! Odpuść tobie dziady! Czerwca, tuż po śniadaniu, wyruszyliśmy autokarem do Wilna. Po przybyciu na miejsce pani przewodnik pokazała nam ostrą bramę, gdzie znajdował się obraz Matki Boskiej Ostrogramskiej. Zaczął padać deszcz. Ciągle pada, alejkami już strumieni wody płyną. Jakaś para a ja chodzę, sługa wody, ale strzelę podniesiony. Żadna siła mnie nie Potem pani przewodnik zaprowadziła nas do cerkwi. Następnie udaliśmy się do miejsca, w którym dzikie próbowałam ustronie. Serce niespokojnemu szukając ochłody. Tu Laura, patrząc z grubą w cień swej urody, lubiła włos zaplatać i zakwietać słonny, która ma około 326 metrów wysokości, waży 25 000 ton, a powstawała w latach
1974-1980. W 1991 roku w czasie odzyskania niepodległości przez Litwę zginęło tam 14 osób. Pogoda się poprawiła. Televizijos bokštas. Mano aukštis 326 metrai. 190 betoninė dalis. Apžvalgos aikštelė 165 metrai. Statybos trukmė 6 metai. Nuo jūros lygio 161 metras, o nuo senamiesčio 60 metrów. Na końcu pojechaliśmy do Progu, gdzie O, brawo, brawo! Wpływają wszystkie źródełka i rzeki, to i my odnaleźliśmy to, co nas łączy. Nasz międzykulturowy język, który zabierzemy ze sobą na zawsze, niezależnie gdzie będzie nam żyć. Wyruszyliśmy razem na zatarte szlaki, aby zamazać posttotalitarny grzech niepamięci. Nasz projekt odkrywa Europę ojczyzn. Budował osobowość młodego Europejczyka w tej części Unii Europejskiej, który zakorzeniony we wspólnym i nietolerancji. Daug amžių paruošimas buvo toks pats. Juose tekėjo vanduo. Ir šiandien Lietuvos jaunimas esame tokie patys. Turime bendrus protėvius, gyvename tokiame pačiame kraštovaizdyje, bet tuo pačiu skiriamės nuo savo tėvų ir senelių, kurie priklausė kitai epochai. Projekto metu neskaitėme knygų, bet aktyviai domėjomės upėmis. Į Nemuną suteka visi upeliai ir upės. Ir mes supratome, kad mus siejo tarpkultūrinė kalba, kurią mes pasiimsime visada su savimi, nesvarbu, kur mes gyventume. Išvykome kartu į užmirštas keliones, kad ištrintumėm totalitarizmo nuodėmės iš atminties. Šiuo projektu siekiamy kulturowej mieszkanki ludzi. My, młodzi, potrzebujemy jakiegoś sensownego wyjaśnienia, jak żyć, wokół czego budować przyszły świat. Tym spojwem może być wspólne dziedzictwo międzykulturowe i międzyetniczne. Dabartiniai paveldėtojai ir Didžiosios Lietuvos kunigaikštystės gyventojai norime atkreipti dėmesį į tai, kad Nemuno intakų vietose gyveno ir gyvena skirtingų tautybių žmonės. Mes jauni, mums reikia paskatinimo, kaip gyventi ir kaip kurti pasaulį. Galbūt tai galėtų būti bendros tarpkultūrinės ir tarptautinės vaikystės. Płynąc pod prąd dziejów, doszukujemy się źródeł naszej tożsamości i przyczyn naszej odrębności. Pamięć starorzecza przemówiła do nas poprzez krajobraz, architekturę, legendy i obyczaje, a także sztukę i wierzenia. Naszym głównym celem było zrozumienie fenomenu, dlaczego wielokulturowość i wieloetyczność naszych małych ojczyzn wydawać mogła tak swoistą całość, która dzisiaj może naśladować wspólnota Unii Europejskiej. Poza tym chcemy stworzyć swój własny język kulturowych znaków, uniwersalny, a jednocześnie bardzo rodzimy. Wreszcie pragniemy być świetnymi przewodnikami dla naszych gości z Europy i ze świata, aby odżyły sławna nasza godność i duch tolerancji. Mūsų pagrindinis tikslas buvo suprasti fenomeną. Kaip mūsų mažos tėvynės su daug kultūrų ir papročių susijungia į vieną visumą Europos Sąjungą. Norime būti puikiais. Granice i podziały, ale żeby nie powtórzyły się tragedie nacjonalizmów, musimy się dobrze i bezpośrednio poznać, uszanować nawzajem, a przede wszystkim nauczyć działać po partnersku. Matome, kad mus daug kas jungia. Dingsta sienos ir susiskirstymai, tačiau, kad nepasikartotų nacionalizmo tragedija, turime vieni kitus pažinti ir gerbti, bet visų pirma, turime išmokti bendradarbiauti. Szum rzek, wspólne dziedzictwo dorzeczenienne. Działania zostały zrealizowane w dniach 29 maja, 4 czerwca 2009. Projekt został sfinansowany w ramach programu Polsko-Litewskiego Funduszu Wymiany Młodzieży przez Fundację Europejską. Dalyvavo projekte Upių intakų ošimas bendras Nemuno paveldas, gegužės 29.